Horas bangsa Batak, romusehami di beranda ni sosmed munamang inang songon pasahaton lo bangalusi akadongan nama dok ai boto amatai da berbahasa Batak mau sebo tunang pula mabahas adat budaya Batak ilah di oke. Jadi adong isu nalau si bahasota tarsingot tu pangatusion upasa Batak naolo disipata salah pasahaton dohot salah berhatus mangalapati ahado maknani upasai marsiaminaminan songon lapak ni gaul marsitukul-tukulan songon suha di robian ale gudang jala jut-jut tabigi salilingon didokon marsiaminaminan songon lapak ni gaul marsitukul-tukulan songon suhat di robian. Jadi molo idokon suhat diupasai dang pas ala robian tanah menjorok tuturu ikonadong do pembatasna manukuli ima suhai. Jadi molo idokon marsiaminaminan songon lapak ni gaul memang lapak ni gaul marsiaminaminan di ala ni godangna do koropna lapak ni gauli gabi marsiaminamina do nasida gabi marsitukul-tukulan songon suha di robean gabi manukoli ma suhai laho asa unang masursur tano na di robeani ima pangatusion ni upasai dang suhat alai suhado suha songo tukul di songon mulai bain hau manang batang ni hau manukoli mai asa unang masursur robiani ala sodong na manukoli ima pangatusion tarsingot tu hata upasa nama dok marsiaminaminan songon lapak ni gaul. Lapak ni gaul berarti kan daun pisang. Dia selalu saling mendukung dia. Alai dang suhat, molo suhat kan tanaman di. Ali suhado. Ima pangatusion molo tung adung nah ruang lobi boy ta diskusi. Horas ma bangsa Batak molo tung pe upasatamion nama dok buido konten kreator marbahasa Batak do berbahasa Indonesia dang adong nahurang marang nasale sih horas ma